فرش التراب. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي كتب على نفسه البقاء وعلى غيره الفناء. وأشهد أن لا إله إلا الله الحي الدائم الذي لا يموت. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي عاش حميدا ومات سعيدا. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله وإياي أولا بتقوى الله تعالى فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول سبحانه تبارك وتعالى: كل شيء هالك إلا وجهه. صدق الله العظيم. أما بعد، فيا عباد الله، واعلموا, вайна ха деза, عباد الله, хӀай Даьла лаьш, أن غير الله, АллахӀ мел воацар, هالك, вала везаш ва, дӀавала везаш ва. فإن الموت, из валар яхар, из фуд валар, لا يقرع بابا, вайга хаьтта-хаьтта доагӀаш дола хӀама дац из, из чудоагӀача хана наӀарах хӀама а теха, чуда мегаргдий аьнна доагӀаш дола хӀама дац валар. ولا يهاب حجابا, Ӏа духьал хӀама оттадаьдар аьнна, форда юкъе оттаяьр аьнна, хьо кӀалхарваргволаш дац из. ولا يقبل بديلا, кхыдолаш дола хӀама, кхывола саг ва хьона аьнна, Ӏа кхывар дӀавеннавар аьнна, хьо вутаргволаш дац из. ولا يأخذ كفيلا, е хӀама дӀалургдар аз, со кӀалхарвоалийта аьнна, Ӏа хӀама дӀаденнадар аьнна, хьо кӀалхарвоалийтаргволаш дац из. ولا يرحم صغيرا, зӀамига вар аьнна, зӀамигачох къахетам беш дац из. ولا يوقر كبيرا, воккха вар аьнна, цох бехк лаьца воккхавар вуташ дац из. Из валар яхар, الموت, валар, سبيل, никъ ба из, كل الناس قاطعوه, масса вола саг из ший теда безаш, масса вола саг шийна дӀатӀехьавала везаш бола никъ ба из, йоах. إذا جاء وقته, цун ха хьаеча, أسرع ملك الموت, малакул-мовто сихо ю, في أخذ روحه, цун са хьаэца, وإخراجه, из са хьаарадаккхара, من الجسد, цун дегӀа чура, ومعه, цунца цхьана, أعوان, цунна гӀо деш дараш да, من الملائكة, малайкех, لتنفيذ أمر الله تعالى, лакха вола Даьла амар чакхдаккхара. Из валар сагагахьа дий, Дала хьа мел дайтача дийнахьа мулкал-мовт бӀарахьеж цун хьажа юкъа. Вайна бӀарга ца гуш, мулкал-мовта бӀаргагуш, хӀара сага хьажа юкъе яздаь латт, йоах, цун вала везаш йола ха, минот, массадола хӀама. لا بد من الموت, из валар хиланза даргдоацаш да шоана. ХӀана? لأنه دخول إلى الأصل, юхаверзавеш дола хӀама да из. الذي خلق منه الإنسان, хьовра адам хьакхеллача юхадерзадеш дола хӀама да из. لا بد من الموت, валар хиланза даргдац шоана. لأنه, из, إظهار لقدرة الله, Даьла низ кхачар хьагучадоаккхаш дола хӀама да из. وبرهان على البعث, кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа Дала ший халкъ оттадергдолга вайна хьахайташ йола белгало я из. ودليل على الوقوف أمام الله, Далла хьалхашка вай совца дезара долаш дола далил да из, хӀана, масса вола саг Далла хьалхашка саца везилга вайна хьахайташ дола далил да валар. الموت, валар, هو, из, الخطب الأفظع, хала болаш бола сага тӀабоагӀаш бола бала ба из. ХӀана аьлча валар хала хӀама да из. والأمر الأشنع, кхераме долаш, сага ца а дезаш, сага дегӀо хьатӀаэца ца тугаш дола хӀама да валар яхар. هو, из, الهاذم اللذات, сага дегӀацара марзонаш дӀахоадеш дола хӀама да из. القاطع للراحات, цун дегӀаца йолаш йола паргӀато дӀайоаккхаш, цун са дегӀацара дӀакъоастае, дегӀа, валар дегӀа хьатӀадахьаш дола из, иштта хала болх ба из. يقول سبحانه وتعالى, лакха волча Дала йоах, йоах вайга: كل من عليها فان, лаьтта тӀа мел долаш дола хӀама дӀадала дезаш да шоана. Лаьттан букъа тӀа мел дола хӀама дӀадаргда, йихи вусаргвар малув, сий долаш вола АллахӀ ва. ويقول أيضا, иштта Дала йоах: ثم إنكم بعد ذلك لميتون. Укх дунен чу даьхачул тӀехьагӀа дов дезаш да шо, ثم إنكم يوم القيامة تبعثون. Кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа махьшаре хьагӀовттаде, тхона тӀадоаладергдолаш да шо, йоах вайга Дала. Дала ший пайхамарга аьннад, масса долаш долча халкъал веза волча пайхамарга: إنك, хьо, ميت, лергва хьо аьнна, Дала вай пайхамарга дийна воллаш хьа аьнна. وإذا جاء أجل واحد, цхьаннех, моллагӀа цхьаннех вайна юкъера сагах Ӏоажал хьаеча, يدخل فوج من الملائكة, малайкаша тоаба, في عروقه, цун пхаьнаш чу йода йоах. ويعصرون روحه, цу пхаьнаш чу дахе малайкий тоабо са хьаотт цун йоах. من قدميه إلى ركبتيه, когашкара голингашка кхаччалца са отт цу цхьан малайкий тоабано. ويخرج ذلك الفوج, из тоаба хьаара яьле, ويدخل الفوج الثاني, шоллагӀа йола тоаба чу а яхе, ويعصرون روحه من ركبتيه إلى بطنه, цун голингашкара кийрага кхаччалца са дахь шоллагӀа йола тоабано. ويخرج ذلك الفوج, из тоаба ара а яьле, ويدخل الفوج الثالث, кхоалагӀа йола малайкий тоаба чу а яьле, цу малайкий тоабано من بطنه إلى صدره, кийрачара накхага хьу из, дега юхе. ويخرج ذلك الفوج, из тоаба ара а яьле, цӀаькха тоаба малайкий чу а яхе, цар са хьа а эзе, من صدره, накхагара, إلى الحلقوم, лакашка кхаччалца хьатӀаотт цар из. وعند ذلك يكون النزع, цига са далар хул цунах. فإذا كان مؤمنا, иман дилла из вале, ينشر جبرائيل, Жабраил малайко, عليه السلام, جناحه الأيمن, аьтта оагӀув хьалъайбу Жабраил малайко. فيرى مكانه في الجنة, цу аьтта оагӀув ткъам хьалъайбича, ялсмален чу ший хургйола моттиг бӀаргагу цунна, из Дала даькъала баьчарех вале. Цу моттиге чам тӀа а бахе, безам тӀа а бахе, ولا ينظر إلى أبويه, да-нана долча оагӀорахьа, ولا إلى أولاده, ший дезал болча оагӀорахьа дӀахьежаш хилац из, من عشق ذلك المكان, из моттиг сов хоза хийте, цига чам тӀа а бахе. فينصب بصره إليه, духхьал цун бӀарг цу метте, цу ялсмален ниӀмата бӀарахьежжаш латташ хул из. فإن كان منافقا, нагахьа санна мунафикъ из вале, ينشر جناحه الأيسر, Жабраил малайко аьтта ткъам хьалъайбу. فيرى مكانه في النار, жожагӀата чухьа цун хила езаш йола моттиг бӀаргагу цунна. ولا ينظر إلى أبويه ولا إلى أولاده, е ший дезалга, е ший даь-наьнага ца хьожаш, من فظع ذلك المكان, из моттиг сов унзара бӀаргайе, цу моттиге бӀарахьаже хул из, иззал хала моттиг цунна бӀаргайода жожагӀатенах. Дала лорадолда вай из моттиг, жожагӀатенах йола моттиг бӀаргагурах. فطوبى, Дала даькъала воалл, لمن كان قبره, ший каш хинна саг, روضة من رياض الجنة, ялсмален бешамах ший каш хинна саг Дала даькъала ваьнна ва-кх из. وويل, даькъаза ваьнна ва-кх, لمن كان قبره حفرة من حفر النيران, жожагӀатенах цхьа ор ший каш хиннар даькъаза баьнначарех ва-кх из. إذا فارق الروح, са дӀакъаьстача, البدن, дегӀах, نودي من السماء, сигала оагӀорахьара кхайкарал доагӀа цунна. بثلاث صيحات, кхо кхайкар доагӀа цунна сигала оагӀорахьара. يا ابن آدم, оал цунга, أتركت الدنيا, дуне дитад Ӏа, أم الدنيا تركتك, дунено хьо витав, аьле. Ӏа дуне дитар е дунено хьо витар, аьле. أجمعت الدنيا, дуне гулдаьдар Ӏа, أم الدنيا, дунено جمعتك, хьо гулваьвар, аьле. أقتلت الدنيا, дуне дийр Ӏа, أم الدنيا, дунено قتلك, хьо вийр, аьле, кхо кхайкарал доагӀа цунна. وإذا وضع على المغتسل, лувчавеш йолча метте из ӀотӀавиллача, نودي من السماء, сигала оагӀорахьара кхайкарал доагӀа цунга, кхо кхайкар. يا ابن آدم, хӀай Адама воӀ, аьнна. أين بدنك القوي, хьа чӀоагӀа низ болаш хинна долаш дола дегӀ мичад из? ما أضعفك, ма кӀалвиса ва хьо тахан, ма дегӀацара низ дӀабаьнна ва хьо тахан, аьнна, кхайкарал доагӀа цунна, йоах. وأين لسانك الفصيح, говза мотт ма барий хьа, говза къамаьл деш ма варий хьо. ما أسكتك, ма чӀоагӀа сеца ва хьо тахан, мотт йистхила мича мог хьа, аьнна. وأين أذنك, лергаш ма дарий хьа, السامعة, хӀама хозаш долаш. ما أصمك, хӀанз ма къора ва хьо, цхьаккха хӀама хозаш мича ва хьо. وأين أحباؤك الخلصاء, хьа юкъе белгалбаьха новкъостий ма барий хьа. ما أوحشك, ма чӀоагӀа хийра баьннаб уж хьох, ма витав хьо цар, аьнна. وإذا وضع في الكفن, мерчан из дӀа-юкъе хьоахача, نودي من السماء, сигалара оагӀорахьа цӀаькха кхайкараш доагӀа цунга. يا ابن آدم, оал цунга, хӀай Адама воӀ, طوبى لك, даькъала ва-кх хьо, إن صحبك رضوان الله, нагахьа санна Даьла раьза хилар Ӏа хьайна новкъост даь дале. والويل, декъаза валар да хьона, нагахьа санна Даьла эгӀазвахар Ӏа хьайна харжа дале, декъаза валар да хьона, аьле, мерчийна юкъе велча оал цунга, йоах. يا ابن آدم, оал цунга, تذهب, дӀаводаш ва хьо, إلى سفر بعيد, гаьнача наькъа аравоалаш ва хьо, بغير زاد, цхьаккха хьайца кхача а боацаш. وتخرج من منزلك, хьо ваьхача моттигера аравоалаш ва хьо, فلا ترجع إليه أبدا, цӀаккха а хьо ваьхача коа кхы юха чу а воагӀаргвац хьо. وتسير إلى بيت الأهوال, унзара коа водаш ва-кх хьо, хала коа водаш ва-кх хьо, аьле. وإذا وضع للصلاة, ламаза из Ӏовиллача, نودي من السماء, сигалара оагӀорахьа кхайкарал доагӀа цунга: يا ابن آدم, хӀай Адама воӀ, аьле, كل عمل عملته, Ӏа дунен чу хьаяь мел йолаш йола Ӏамал, تراه الساعة, цхьан сахьта деррига хьайна бӀаргагургда хьона, аьнна. فإن كان عملك خيرا, нагахьа санна хьа Ӏамал дика хинна яле, تراه خيرا, дика йолаш бӀаргагургья хьона из. وإن كان شرا, нагахьа санна Ӏа хьаяь йолаш йола хьа Ӏамал во хинна яле, تراه شرا, тахан во йолаш из бӀаргагургья хьона. وإذا وضعت, хьо Ӏовиллача, على شفير القبر, каша юстехь, نودي, тӀаккха кхайкарал доагӀа хьона, йоах: ما تزودت من العمران لهذا الخراب. Дунен чу вагӀача хана хьайна ваха цӀенош деш, боахамаш деш, къахьегаш вар хьо. Укх хьай йийхача фусама, укх кашана лаьрхӀа фу къахьийгад Ӏа, укхаза фу даьд Ӏа, аьле. وما حملت من الغنى لهذا الفقر. Дунен чу волча хана вӀаьхий вар хьо. Е къел я хьога тӀайоагӀаш, цхьаккха хӀама мичад хьога тахан, укх къелла духьал кийчдаь фу дар Ӏа, аьнна. وما حملت من النور لهذه الظلمة. Дунен чухьара малагӀа лир да укх каша боадончохь Ӏа хьайна лир хургдолаш Ӏа дӀахьажадар, аьнна, кхайкарал доагӀа цунга, йоах. وإذا وضع في اللحد, лахьда чу Ӏочувиллача, نودي, кхайкарал доагӀа цунга: يا ابن آدم, хӀай Адама воӀ, كنت على ظهري, са букъа тӀа вар хьо, ضاحكا, велаш, فصرت باكيا, хӀанз велхаш ва хьо, аьле, лахьда чу кхайкар доагӀа цунга, йоах. وكنت على ظهري فرحا, са букъа тӀа гӀадваха лелаш вар хьо, فصرت في بطني حزينا, тахан-м гӀайгӀане ва хьо, аьнна. وكنت على ظهري, са букъа тӀа ناطقا, къамаьл деш вар хьо, فصرت في بطني ساكتا, тахан-м къамаьл дӀадаьнна, къамаьл саца ва хьо, аьнна. فإذا أدبر الناس, нах дӀабийрзача, عنه, цунах, лаьтта ӀотӀахьакха нах дӀабийрзача, يقول الله تعالى, лакха вола Дала оал цунга: يا عبدي, са лай, аьле, بقيت فريدا وحيدا, тахан цхьаь юхе висар-кх хьо. وتركوك, хьо витар цар, في ظلمة القبر, кашан боадончохь. وقد عصيتني, сона Ӏаьса хиннавар хьо, لأجلهم, уж хьай новкъостий бахьанце, хьай гаргара нах бахьанце, сона Ӏаьса хиннавар хьо. وأنا, со-м, оал Дала, أرحمك, тахан хьох къахетам бергба аз, اليوم, رحمة, къахетам, يتعجب منها الناس, из аз хьох беш бола къахетам наха бӀаргабайча, наха тамаш ергйола къахетам тахан хьох бергба аз, аьле. وأنا أشفق عليك من والدة بولدها. Да-нана ший бераца, нанас ший бераца беш бола къахетам тахан хьох бергба аз, аьле, Дала къахетам бу цунах, йоах. Дала из къахетам бергболчарех вай долда. Дала царца цу къахетама юкъе дугалда вай. Иззал Даьла къахетаме воллашехь, иззал Дала къахетам бешехь, Даьла эгӀазвугаш вола саг, во хӀамаш хьадеш, зуламаш леладеш, хьарам хӀамаш леладеш, йоккха сагото я цо шийна тӀаяхьар. واتقوا الله, Даьлах кхера, الذي, из Даьла ва из, إليه, шийга, ترجعون, вай дерзаргдола. وعليه تعرضون, цу Далла тӀа вай гучадоахаргдолаш долча Даьлах кхера. اللهم, Веза Даьла, قنا عذاب القبر, каша Ӏазапах лораделахь тхо, واغفر لنا, тхона гешт делахь, ولموتانا, тха байнача наха гешт делахь, وموتى المسلمين, бусалба болаш, хьай кхеле дӀа мел бийрзача наха гешт делахь, Веза Даьла. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على